Galleríi Dynjandi og Bíldudal hefur að undanförnu verið á sýningarferð um landið með listsýningarnar Vestfirðir að vetri og Bíldudalstein. Sýningin samanstendur meðal annars af höggmyndum og málverkum eftir Honnu Wolf frá Þýskalandi og hins vegar fjölbreyttum ljósmyndum eftir Hafdísi Húnfjörð frá Tálknafirði. Sýningin er uppi í Þróunarsetrinu og Hólmavík þessa dagana fram til klukkan 18 á morgun, 5. dag. Hvað gefur þér að við fáum svona mikla listsýningu frá allar Bíldudals hingað yfir á strandir? Það var nú þannig að síðastliðið sumar þá var Hanna Wolf frá Þýskalandi hjá mér í einn og hálfan mánuð og hérna var að vinna að verkum sínum, þessum verkum sem eru hér til sýnis meðal annars og henni langaði að sjá Ísland að vetri og þá var ákveðið að fara í ferðalag með sýningun hennar. En síðan bættist við önnur listakona, Hafdís Húnfjörð, með ljósmyndir. Við erum búin að fara sem sagt á Patrikshöfuð og Ráðhúsið í Reykjavík, Ketilhúsið á Akureyri og Húnfjörð á Hólmavík og förum síðan næst á Ísafjörð. Við erum að sýna þetta svona 2-3 daga á hverjum stað og ljósmyndasýningin hennar Hafdísar er Vestfirðir að vetri, þannig að þetta er svona samhliða því að sýna verkin enn á hönnu, þá vorum við að kynna Vestfirðir að vetri til í reiðinni og samspil þess að tekja þátt að hefur bara farið ljómandi vel saman í þessu kallaði á. Já, við erum þess að fara næst á Ísafjörð, þegar við erum búin að sýna hérna á. En síðan vildi það þannig til að þegar Hanna kom frá Þýskalandi þá kom vinkona henni með henni sem heitir Silvía. En þær vinna saman að ljósmyndun og Silvía er að sýna, eða þær tvær er að sýna sín verk líka, þannig að þetta er samspil þriggja listakvenna, þetta sýningarferðarverk hefur gengið afskaplega vel og hefur búið að vera mjög gaman í þessu ferðarlegi. Við erum með hérna ljósmyndir, málverk, steinverk, glerverk, þetta er mjög fjölbreið sýning. Já, þrívítan ljósmyndir og hérna og síðan svona ljósmyndabækur, þannig að þetta spannar mjög vítt svið og hérna þannig að þetta er mjög fjölbreið sýning. Þetta er bara í móðutafyrði. Bíldudalsstyrnir er mikið verk sem að þarf að vera utan fyrir að leika þingslega kannski. Getur líst þessu verki fyrir ykkur? Já, Bíldudalsstein er verk sem að Hanna vann á Bíldudal, eitt af þessum verkum sem að vann á Bíldudal. Bíldudalsstein eru tvö tröll á siglingum. Þau vilja fara í sikkvara áttina. Annað er að vill fara í norðaustur og hitt vill fara í suðvestur. Nú, á milli þeirra eru vættur sem að horfir til norðvesturs. En þessar þrjár áttir, það er að segja norðaustur, suðvestur og norðvestur, eru þrjár megin vindáttirnir á Bíldudal. Síðan held ég nú að kannski raunverulega tilhörðin er það að henni fannst ýmis öfl togast á í þorpinu. Og það er líka merking steinsins að þarna eru svona öflin í þorpinu og togast á. En þennan stein ætlar hún að gefa Bíldudal á sýningarferðalagi loknu og hann verður staðsettur hjá okkur, verður komið fyrir á Hafnargarðinum og mun verða mikið prýði á honum þar. Það er mikið akkur fyrir lítið samfélagi eins og Bíldudal að fá svona góða gesti og þeir skilji eftir sér mikil verðmætti, hvað segja? Þetta er náttúrulega líkar verulega upp á umhverfið að hafa svona fólk í þorpinu. Það koma margir gestir og heimsækja þorpið fyrir það að þetta fólk sé að vinna í þorpinu og svo náttúrulega verður alltaf eitthvað eftir að verkum þeirra og
listin er jú óendaleg og borgaleg.